Christina Sangma ong·a, chingni sister, aro Prestina Lokra. Angara chadamberangko namnikemung, uamangna kam ka·emung, ia cholko man·achim, Lisbon, Portugal-chi re·angachim World Day Youth-na. 2023 July jao re·anga chinga, August-o re·baaha. Ia on·chi re·angemung angade namen bilongen an·tangko mane Me·tra Maria matchi mikkang pa·achimo, Lucy Jacinta Francis. Ua biapchi re·angemung namen kusi ong·a aro pilakna a·gilsakni manderangna bi·a, dingtangmancha an·ching A·chik jatna angade bi·aha. Mainigimin an·ching A·chik jatni miksongarangko kakkete janggi tangna gita iarangni bi·ba. Aro i·ba uachi ua saksa me·chik, normal me·chik, ua mana ia, maidaka, ia saksa bini bi·ani misa boli hotmotonga an·tangtang mane dangtapaniko man·a. Ua chakatemung dakpile Isolni bimungko ra·emung, Isol rasongcha. Uarangko nikiba angade namen bilongen kusi ong·aha. Aro ua World Day Youth-chi re·angani ja·manode manderangko dita hajar hajar re·baa manderang diba gimikan tom·tomani namani gisik donga uachide. Ia bilongen namani ong·a, a·gilsakni tom·tomanina, namana, kakketo janggi tangna gita ua manderangko anga nikna man·a. Aro chinga ia India-ni gimikan re·angaha gimikan, chinga gimikko baita ong·gen, 900 ong·a India-ni. Mane a·gilsakni gimikan re·angato 1.5 million ong·gen manderang. Ga·sua bilongen. Mitela. Anga dingtangmancha Portugal, Lisbon-ko, ia uamango guria. Aro angara family-ba man·atcha. Aro family noko anga sal gittam dongaha, wal gittam. Uamangba namen niroka, sandiachimko. Igimin bilongen mitela. De, mitela, sister, nang·ni mikkangchi, nang·ni miksonganirang chu·sokangchina. Oh, ua sepangoni mo? An·sengaba, an·senge nikja ia songko? Bilongen nama an·sengaha, do·mo chinga gilja ka·emung matchotaha, mandeba bilongen bang·a, gilja nok gapachim. Diba angade do·o Arunachalchi dongenga, uachinisa re·baa. Acha. Ianigimin Arunachalchi dongemo, aro ino dongemo, on·tisa dingtanga. Mainigimin Arunachalni manderang namen active and alive. Uandake inoba ong·gen. Keanirangkoba nang·ni jekon Isolni kattarangko na·a share ka·enga, uarangko gipinrangba niksosina gita. On·tisa aganatbo, ge·sa YouTube channel kuliengon manderangna gipatna gitasa kulienga. Manderangna ma·siatna gitasa, unigimin jedakode nang·koba aro bang·e manderang ma·siangchina, nang·ni channel-ni bimungkoba aganatbo, sister. Jostina Sangma mo? De, JOSTINA. De, mitela, nang·ni gita, grongna gita, re·bagiparang baksa, cha ringenga. Sister, cha ringja? Cha ringja. Oh, de, de.